Thangka ham te haino hai jotono lamsogo ani o YouTube channel o khaklai norok jotono kaham no tongbai na hanai nai tini angkha 13 June 2021 tini ni sal hayo no 13 June 2017 no ani ama o Swngchar no Yakarei Thangka hingkai tini ni o sal no tui ang norok no ani ama ni thaisa thaini kok sawi khnar na muchungu thumbnail lo nugui norok jotono sai mankhana ang tini ani amani kok no sana phayo hnai baksa borok to takon saimea khuna ani ama kari khanai nai but ang haino hai teusha sawana ani ama 13 June 2017 no o Swngchar o Yakarei Thangka hingkai bo Bahai ke asuk dati o Swngchar no Yakarei thana nangkha ang abo norok no tini sawana bo 2017 ni sekang no sak hamya ngui tongmani gobangma doctor rok no phunuka Tripura ni phataro butalangkha haipano hamri malia jengbono bo kaisa bukhani bemar manjagei si thrimani tei lungs bo hamya ngai Thangka ngai aboni reason angkha kuai chau bo kebang ke jordarok rui chau ang bono busuk se mana khai asuk kuai ta sadi asuk jordarok ta sadi nai haifan bo ani kok khnalia ngai jeng khorok tam tonglai mani parao babu ang te ama khe nge puila to ang aboni sekang to ama bai babu simi se tongmani parao ang nge agoliwo pori tongmani bagai ani dara songbai tongmani ngai ani pora pai nai ang phaikya nge abono amani bo sori hamya ngai naikha ang bono nge 2017 no hangkai bini sorite ubari ui Thangka bo kisa samung khai ka hangke no lengjagu hamarok kahamke nai mai angu hangkai ulo hangkai mairok si salia kahamke mairok si saimalia hangke o June maso no telangkha bono belai sakhamya bari uhni nei bono jeng aguli telangkha tesa doctor rok phunungnani ke hospital a admit khaina nangke khaina ni nai kai telangmani te mai che ya bari u ke afru wati bo wawi nya tongu omte hejora bla wati mangno wai tong afru nge salbo hamya mangno kai nge mairo ka hamke chalia nge baini nogo thana musungjagu bo nge dara songro tong mani jeng ang bono auto reserve khainai sorry nakal jade ano kisa muituman khaba mukti roklai pheka nge tawongkha angani amano auto reserve khlainai ko talangkha ani baini quarter nge quarter hangka to building kuchuk hangka bai song hangkai ko tongu first floor tongu nge aro to shiri kai thana nangnai he diba nge amano romui nai shiri karikha nge bo lengjago ang saiman tong bo lengjagi tongu nge ano kisa na shigui menei phunugo bo ano phunungna musungna je bo lengya ni nai badang saimano bo lengjagi tongu baini nogo jeng tonglai kha afru nge afru bo tofano mairo kam ke chalia phaichuk rok chari nai kha
hingke te dudrok chari naikha bini sak hamya te ubari ui phaikya hingke chungbono hospital o talangkha hospital o GB hospital o talangmani aro angno bono horo murugui tongoyo hingke bono GB hospital o जों seat malia bed malia hingkai bono floor no ori rok bowine matoni kha kang bo bono aro no hopung murugui tongkha but bona te haike nugui belai kheno khairoka baka kosto nang sukka asuke sakhamya barijak teisi Floro simatonio bono te doctor rokbo phasi phaya na sinai phaya doi phaya gangke ulo gangkai te ubari ui thangka hangkai ulo ke doctor phaikya hingke doctor phaikya gangkai afro doctor rok sao nini amano ICU simatlang sinai hinine hingke afro na ani bukha gului phaikya signature ready hini sao hingkai tetam khasine hamna to nangan bule hini signature khaidi rega hingke borok ICU talangkha hingka aboni yagulo ang baisongni oro phaipai kha darasong murungna phaikya hingkai ang baisongni oro phaipai kha bini bagui mamui rok songna bagui hingkai ulo hingkai sarik sanja jorangkha hingkai afru ang thanani no hin tongmani amse andarani phone phai kap laijak borok kap te sao ama krei kanui hingkeno ang bisa thangya ang kisapan bisa thangya hingkai ang jebono ICU ro na sekang nukmasi abu di pore hingkang borones nukliya sorry ang kabia hintong masih but nijini buma blena nijini buma ni kok muito mang hangkai mukti automatic nukalai pe hingkai abuni pore ama kreika hingkai ang bayani babu simisi parawo puila to belai no kostong khatong nani daily muito mano bobai kok samaro wati rok phaika hangkai phirang rok kok hangkai ang amano mangsi kebago itu hingkai afro wati wafru bo ama kerikha phungai ano maija phaidi marketing ni nungnai bo kerikha tamsung mobile thung mokol nos tongane ni kutungnai bo kerikha amti rowan sugui bekas ranya mang ngui tongwang kai bui beseglen nono lokir nai bahayada jotoni no samung tongu nogo bui besegle phai tong phai nei hingke aboni pore hingke angno responsibility na khanogni angno bazar khayo angno mamui songo angno nogni samung tango joto ang agi hingke to ama tongpru do angasek khaina nangya but suddenly tabuk joto no ang mang no khaina nangai thangka abono agi wo ang pori tongpru ama ano phone khayo ang tuition rogo thang tongai pru phone khayo
hingkai jala nangjago ang chraibla fru khasiya go asuk tang asuk phun khaya ti rok mang ni sajago ta hingkai tabuk he phun khaine sikrekha abono buma bufa tongsak buma bufani value jeng saimana nango jesukpano phun khai tongtung phun khaine no borok because borok bo wana jaglena bongni bwsa bomti hayo tong saimana mo chungjagui no borok bo kol khayo tamni hinba borok gana o kurui aboni bagai hingke obo jotono ang tabuk se saimano buma bufani important tabuk se saimano ge haikeno thangka jorarok haikeno laikha tofano tangi jani tongthogya life o kuno happiness maya ati hai feel khayo ang gabon poreno ang 2020 o after 3 years ani ama theimani 3 বছর পরে আং ইউটিউব চ্যানেল খুলকা অরফানো ভিডিও রক খালাই নাই আং বিজি ইংলি তংসিওয়ান হনি নাই আবন ইয়াগুলো আং ভিডিও সনামকা মনে কঠক ভিডিও সনামকা হংকে নরক যতনো চাজা খা মনে খা মা মনে সুকুনি ভিডিও নাইখে বাইনি সাবায়ো গাই হিংকে আমক খনাকা হংকে আনি বখা বেলাইনো সরাঙ্গই থাঙ্কা তামনি হিনমালে angni ji happiness mania phona ang borok rongno happiness rui mankha borok rongno muniri mankha ang abon bage ang belai no tongthogo hingkai abono agini simi pano ang borok rongno muniri mankha ke tongthongjago hingkai abo ang puila saimania hingke aboni bagui no tabuk ang jesuk mansak try khayo norong no muneirenani norong no entertain khainani because norong ni muneima o ang ani muneima nogo ang khaklayo ani ama bo ani lokiwon tongna ni nai bobo nai no tongna no so tini ni video no ang orono mathak shiwane tini video to kuno munai jagnai rok krei kha sorry ang rong na munai dei mangla kha tini but next video wo ang haino rong no munai renai hingke o te kaisa ang rong no ani community poster remani food challenge tam food challenge no rong nai na mu chungni nai baksa jolo chips ni food challenge khaidi ni show ang saimia jolo chips tamo ga olokan dolong sungka ngate youtube ro search khainai kha aboni yagulo ang saima ka jolo chips abo belai khno dangerous abo belai khno kirma singja abono nugui ang kiri thanga norok ana butana da nai kha saibalia but ang abo nug ma baino kiri tongkha but naigena ang try da khaimano abo chaya oi ang o hot spicy noodle himani abono lang chai mano so ang abo phano next klaina tongo jodi khaina hangkai so ang abono phano klaiana if norok naina muchung kha hangkai so tini ne of video no ang orono mathak sinai jotono no hambai jora roi nai tongmani bagai jotono kaham tongbai di kaham chadi te please huai rokta chabai di jorda rokta chabai di kaham tongna muchung kha hangkai chuak rok asukta nangbai di jotono no belai kin hambai khulumka